Bienvenue au Punk Show. Ah, les filles, qu'est-ce qu'on ferait sans elles ? Intelligentes, belles, drôles, mais aussi souvent énervées. Latet dir, anmerdan. Ah, les filles, vous les femmes, vous le charme. C'est assez difficile pou mwa pou koz ar bann tifi, vi ki mo deza tro timid pou al koz ek bann la. Voici le moi timide. Sa kote mo personalite la ki anpes mwa al koz ek tou tifi. Bann tifi, dan pwennvi tou garson, zot kone ki lamazorite garson panse. Non, mwa mo le enn tifi ki zis bel a linteryer. Tou tifi dir zot bizin enn garson koumsa, me apre zot sorti ek premie beze pake ki pase. Ok. Bann tifi ena sa reaksion bizar la. Kan enn garson donn zot lafeksion, zot gran fer fout ek piti la. Me kouma garson la koumans al get lot plas, la mem zot pou mari kontan li. Donk si mo vinn ar bann la, zot pou interese ek mwa. To ti pran kouraz pou al koze, lerla kar to pa ti selibater depi 17 an. Ok. Bann tifi tre konplike, sirtou zot bann kod zot servi kan zot avek nou la. Par exanp, kan demann enn tifi si li bien, ek li reponn wi, sa va, me figir la ramase, savedir ki li enn nivo dezespwar iltim. Ek si li dir twa bof, e to mem pa demann li ki zafer pa bon, to riske pa retrouv lezour avan enn bon moman. Me mwa, mo ena konsiderasion pou tou tifi, mwa. To'nn deza koz avek enn tifi omwin? Sa mem. Bann tifi ena sa moman la osi sak mwa. Lalert rouz. Kot mwa, enn ti mo ki nou adres zot, vinn kouma enn kout bal. Seri, kinn arive ta? Me seri, ferm to labous, me tae, ok? Mo trouve ki bann tifi bien for, sirtou kan zot vinn bann vre fam, ek ankor plis kan zot pe akouse. Mwa, mo kone mo pa ti pou kapav tini. Mo get ase dokimanter lor bann akousman. Mo panse ki douler la, li ekivalan a enn alien ki pe sorti depi zot vant. Mo pa ti pou kapav tini. Okenn garson pa ti pou kapav tini. Tousala pou dir, mazorite garson bizin bann tifi. Ek sertin garson osi bizin bann lezot garson. Sakenn so larout. A mon avi, laplipar bann tifi bien pli intelizan ek sirtou pli matir ki nou, bann garson. Bann tifi, zot zis fantastik. Nek manze lavi. Me sa pa enn problem, sa. Pa bliye vizit mo paz lor Facebook. Pa bliye follow mwa lor Twitter. Dan deskripsion, ena tou bann link. Hashtag Punk Show. Osi, mo ti fer enn video merkredi. Se zanr mo pe rod vinn enn miltinasional. Mo lir enn comment komkwa mo ena enn laksan zamaikin. Pourtan zame mo tous lerb sakre. I speak a little bit like this. Mo pou fer de video sak semenn, enn an angle ek enn an franse potis. Kouma video an angle la pou gagn 1000 views, mo koumans fer li sak semenn. Me la mo an period dexamen. Donk pandan 2 semenn pa pou ena video. Dezole pou sa, me mo vreman bizin aprann la. Mo espere mo pou retrouv zot tre biento avek plin sirpriz de mon retour. Ziska la, zot kapav check mo bann ansien video ek poz mo koze lor Twitter. Pa bliye like and subscribe, sa enn mo motivasion. Ek pa bliye FBT, Facebook Top.